Tuaj mus plob na hnub no na, tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, tuaj mus laij hav zoov na, dib qaib qus thiab mus yos ua si na. Nrog cov kwv tij neej tsa no lawv tuaj mus yos hav zoov na, lawv khuam qaib thiab nqa leeg rab phom tuaj mus dib qaib qus. Tshav kub tas, sov tiag tiag li, lub caij no sov, caij no caij ntuj qhua sov kawg thiab, nkig nkuav xwb na. Caum peb mus saib zas na. Caum pab kwv tij neej tsa no lawv qab mus saib lawv ho tua tau dab tsi rau nej saib. Lub caij no kab xi xev quaj ntsuag qees kho siab kawg nkaus li. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm lub roob no, sab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd peb thiaj yuav tau los so rau ntawm lub roob no ib pliag, peb mam li mus. Ntawm no yog peb tus qaib dib hawj kawg nkaus li. Dib kuj tuaj zoo kawg nkaus li thiab, kuj tua tau li plaub tsib tug lawm. Coj mus zaum no seb puas tau dib li cas, dib ho puas muaj qaib qus hawj li cas lawm. Lub caij no tab tom yog lub caij 3 hlis yuav mus rau lub 4 hlis, uas qaib qus tab tom hawj hawj na ntag. Tus qaib no hawj kawg nkaus li, quas rawv rhe li qhov nej hnov no xwb. Nej caum peb qab mus saib seb peb ho puas dib qaib qus tau li cas rau nej sawv daws tau saib, thiab peb mus plob zaum no los yog mus yos hav zoov zaum no ho puas ntsib tsiaj li cas. Hmo no peb tuaj ntawm qhov chaw no kuj tua tau ib tug kauv thiab ib tug nas hooj twm, ib tug huam thiab ib tug noog. Ho nyob rau pem qhov pem no yog ib tug nas txheeb twb muab nws ntub dej tag yog npaj muab nws plho lawm. Hmo no peb tuaj kuj yog zoo hmoov kawg nkaus li, thawj hmo xwb peb kuj tua tau ib tug kauv li ntawm qhov nej pom no. Cov ntawm no yog cov kauv liab, kuj yog hais tias loj kawg nkaus li lawm thiab, lub no ces yeej loj heev li lawm. Koj muab tsa saib soj. Tus no yog ib tug maum kauv laus, tus no ntxim pab mas muaj pab mas li 30 tawm los yog 40 lus ntag. Maum kauv ces loj ces yeej luaj kawg li no lawm thiab xwb. Hmo no peb tuaj kuj yog zoo hmoov kawg nkaus li, kuj tua tau li qhov nej pom no, nyob rau sab teb chaws no yeej tseem muaj tsiaj kawg nkaus li thiab. Qav mas quaj ntsuag qees nram kwj ha no xwb, ntawm no yog peb lub kwj ha los yog peb lub pas dej peb yuav haus. Tus maum kauv no kuj yog ib tug loj kawg nkaus li. Maum kauv ces tsuas luaj li no lawm xwb. Tua kuj yog raug kiag qhov ntawm no ncaj chaw kawg nkaus thiab. Nws kuj yog hais tias raug siab zog lawm tab sis mas kuj yog hais tias phom muaj zog heev li ces tej zaum mus raug tshab rau sab hauv lawm. Lub ntawm qhov nej pom uas qhov ntawm no yog lub qhov mos txwv xuas phom Hmoob tua xwb, los yog phom ke tua xwb. Suab yeej raug nram tej no los mus rau phab no ces suab yeej raug tag nrho li. Ho qhov ntawm no yog lub qhov mos txwv kiag. Tam sim no peb tab tom muab tus kauv coj los luam zoo li qhov nej sawv daws pom nyob rau ntawm no. Ntawm no yog plaub ceg tes taw na, los yog plaub ceg ncej puab tes ncej puab taw. Tus kauv no kuj yog ib tug kauv laus thiab kuj loj tsis tsawg lawm thiab, cov maum kauv ces yeej luaj no xwb. Hom no lawv hais tias yog hom kauv daj dub tsis tshua loj, tab sis kuv saib tus maum no kuj yog ib tug loj kawg nkaus li. Kuv kuj tsis tau pom kauv ntau thiab, tab sis lawv hais tias tus no kuj yog cov kauv dub hnyoo, tab sis tus maum no yeej loj kawg li lawm. Lawv hais tias cov kauv daj tseem loj zog cov kauv dub no thiab, tab sis kuv tus kheej kiag xwb ces pom tus no xwb yeej xav hais tias yeej loj lawm thiab. Tam sim no muab ceg ntawm no luas kiag li no lawm na. Luas kom tau teb cov me nqaij ntshiv liab ploog coj los mus qha kom tau teb cov nqaij ntshiv zoo zoo nkauj na. Tam sim no peb muab cov nqaij kauv coj los qha ib tsuas ntxaij li ntawm no lawm na. Kuj tau ib tsuas ntxaij tsaus nti thiab. Nqaij kauv ces ib tug tsuas tau ntau npaum li no lawm xwb na. Tib co me nqaij mas daj rhuv liab ploog ntxim qab kawg nkaus li. Tshais ntawm no yog ib tshais nqaij ntshiv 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 xwb. Tshais tom no yog cov siab ntsws. Pom lawv noj tsis no twb tsis pom neeg noj li as. Tshais ntawm no yog nqaij ntshiv na, tab tom muab hlais rau peb noj ua si. Ntev ntev mam li tua tau ib tug xwb ces noj kom txaus siab na. Ib xyoo mas thiaj laib ib tug xwb, tej thaum mas twb yog ob xyoo peb xyoo mam laib ib tug. Tus ko nws muaj ib tug tshiab. Txiv mis tsuas me. Paub kuv nyem paub nrov. Koj cov nqaij ntshiv noj siab qab cas? Xeeb cia yog. Daim no yog daim nqaij ntshiv na. Nqaij ntshiv qab kawg nkaus li. Plab tsw, plab laum dhau. Puas qab nqaij ntshiv na? Qab tshaj plaws, qab tau neb tshaj plaws. Qab heev. Qab tiag tiag. Noj nqaij kauv tsawg zaus lawm? Noj ob peb zaus thiab tab sis mas zaum no zaum noj qab tshaj. Yog hluas, cas tsis hais lus li lawm. Nqaij kauv qab dhau. Nqaij kauv qab dhau los? Daim no mas txawm txiaj ntshav, qab tshaj plaws ces txiaj ntshav na. Yog nej sawv daws nyiam kev yos hav zoov hav tsuag los yog nyiam mus noj nqaij tom hav zoov li peb no los ho nias tiv tam caum peb qab thiab na. Nyob rau peb tshooj YouTube no peb yuav thaij kev yos hav zoov ntau tsav ntau yam rau nej sawv daws tau saib. Kuv yog tus yuav noj nqaij nej ntsia, tiv tam na. Tshooj YouTube no yog tus kwv ntawm no tshooj na. Nej sawv daws ho pab txhawb nqa tus kwv ntxawg no thiab. Subscribe thiab, like thiab, tiv tam thiab. Ho pab nias tiv tam thiab, like rau tus kwv no thiab nws thiaj muaj siab ua. Nws thaij tej kev yos hav zoov ntau tsav ntau yam rau nej ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau saib. Puas qab kwv ntxawg? Thov nej ho pab txhawb nqa nws thiab na. Qab kawg nkaus li. Peb muab cov siab cov ntsws nrog rau lub pos coj los mus ci, tab tom muab noj li no. Qab tshaj plaws. Puas qab thiab cov yawg? Qab kawg nkaus li. Tshaj plaws li. Qab tshaj plaws li. Rog tsawv thiab khub qab yiag kawg thiab. Noj qhov rog tsawv no thiaj qab. Cov no mas twb muab ci, pliag peb noj cov nyoos thiab. Qab kawg nkaus qhov no peb noj ua si xwb na. Cov nyoos na. Peb tseem hau ib lauj kaub hauv no thiab na, kua roj ntab nplos no xwb. Cas niag poj tsw kub hnyiab ne yog. Noj, qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Puas qab li? Qab los. Nqaij xov xov. Pos yog qab tshaj plaws. Qab rog, qab yog. Pos noj nqaij loj loj na, noj mov ntxuag na. Qab tiag. Qab kawg nkaus li no. Lub no lub rau. Ib lub rau los. Kauv muaj ib lub rau pab. Tam sim no peb tab tom muab cov nqaij ntsis coj los mus ua laj nyoos noj na. Tua tau ib tug tsiaj loj los yog ib tug kauv li no, yog koj tsis ua laj nyoos li no noj no ces zoo nkaus li tsis tshua tsim nyog pes tsawg. Ces tau ua laj nyoos li no noj thiaj li qab, peb yeej npaj txuj lom txhij txhua. Ces peb yeej npaj ua laj noj na. Ces kuj raws lub siab xav thiab, hmo no thawj hmo xwb peb tuaj txog kuj tua tau ib tug kauv li no. Tab tom hlais cov kua txob ntawm no nrog rau cov quav iab no yuav muab do coj los xyaw rau cov hauv no noj mas ntxim yuav qab heev li. Lub xub ua laj no ces koj muab cov nqaij xuas kom, ntawm no mas yog ua xuas los yog ua laj xwm no na. Lub xub ua no ces koj muab cov nqaij no xuas kom mos nyias ntsais, koj mam li muab nyuag los laws tsheej kub pov dos kua txob, muaj zaub txhwb qaib los rau zaub txhwb qaib rau thiab, thiab muaj tauj dub los muab tauj dub rau thiab. Qab tshaj plaws li na, lub xub no mas yog ib lub xub noj tau tsim nyog kawg nkaus li. Muab cov tauj dub thiab. Tauj dub puas muaj? Tsis npaj tauj dub os. Qab kawg, qab kawg. Npaj tsis txhua, npaj tsis txhua. Tsis ua cas. Hlais dos kom ntau, txuj lom kom ntau rau xwb, tauj dub tsis rau los tsis ua cas. Tauj dub no mas nws kuj yog ib qho ntaus tau ntxhiab thiab tab sis mas tseem ceeb no mas nws yog cov uas puas hub no xwb. Ntau dhau yog tseg lwm tua. Loj tsawv los tau. Cov laj no ces yog ua tau ces tsw qab ntxiag lawm xwb na, hlais cov txuj lom no xyaw kiag cov no ces yeej hnov tsw qab heev li lawm. Tam sim no peb noj hmo lawm na. Ua ntej peb yuav noj hmo peb kuj ntov pob ntoos me ntsis tab sis tsis tau thaij rau nej sawv daws tau saib. Ntawm no yog peb cov nqaij laj nyoos, tag nqaij hau, tag nqaij ci. Zoo cas xwb kwv tij? Tsis paub hais, qab teg. Qab kawg los? Tus kwv no ne? Qab tshaj plaws no. Qab kawg nkaus os. Noj ces tsuas xav hais lus no na. Tus no ne? Qab npaum nkaus li noj nqaij kauv. Nqaij kauv noj ces qab kawg no mas. Qab kawg nkaus na. Nqaij kauv ces tsuas qab li no lawm thiab xwb no lauj. Coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj hmo thiab. Cov no yog laj nyoos na. Qab kawg los? Daus kiag ib daig nqaij noj soj. Noj kiag ib me kaug seb qab npaum li cas. Cov kua los qab tiag cov kua. Noj tau qab kawg nkaus li yom. Tus nam no ne? Leej twg tau saib los nrog peb noj na. Qab tshaj plaws. Noj kiag ib diav nqaij nyoos ko seb. Tus nyiam li cas noj li ntawd na. Kuv mas noj tej diav loj xwb. Tshaj plaws li na. Noj li no xwb los yeej yog qhov peb txaus siab thiab peb nyiam kawg nkaus li na. Ob yawg hluas no noj nqaij kauv ces nkawd hais tias zaum no ces noj tau pov khawv tshaj plaws li. Tus tswv YouTube yog tus kwv ntawm no na, tus kwv ntxawg ntawm no na. Hle koj lub kaus mom seb zoo cas. Cov phooj ywg cov niam cov txiv thiaj li paub koj. Zoo li no na, tus no zoo nraug kawg tab sis mas nws tuaj tom hav zoov ces tsis tu plaub hau lawm thiaj li zoo li no xwb. Los tsis ua cas, kev laj hav zoov tsham zoov tsham tsuag ces yeej zoo li no na. Ces nej lam saib peb noj hmo li no es ho nrog peb sawv daws noj hmo thiab. Es tag kis peb mam li yees tua mus ntxiv seb peb yuav tua tau nas noog li cas rau nej sawv daws tau saib. Es cov nej ib tsoom phooj ywg los nrog peb noj hmo. Ces qhov no ces muab tham xaus li no na, tag kis caum peb mus ntxiv seb ho tua tau dab tsi rau nej sawv daws tau saib thiab. Tam sim no peb tab tom yuav npaj pw na. Peb kuj noj hmo tag ua hauj lwm tiav tag ces tab tom npaj peb lub chaw, peb yuav pw ntawm no. Tuaj hav zoov hav tsuag ces tau nqa teb neeg ntawm no pw thiaj li tsis ntshai kab tej ntawd, thiab ib tug yuav pw rau ntawm lub u ntawm no, pw kom ib nyuag siab zog rau saum npoo av thiaj li tsis muaj tej kab nyaum, kab tsiv xws li nab los yog kab laum kib tshooj tej ntawd thiaj li pov phais. Peb kho tau lub teb no ces peb yuav nkag mus pw rau hauv lawm. Peb kuj phov phov ib tag hmo no lawm, ces peb kuj sab kawg li lawm thiab peb yuav npaj pw lawm. Cov nqaij kauv ces peb kuj muab qha tau ib tsuav ntxaij li ntawm no. Peb qhov chaw ntawm no kuj ib qhov chaw zoo pw kawg nkaus li, tiaj thiab tus, zoo pw heev li. Pw li ntawd los yawg hluas? Tam sim no peb kuj sam sim npaj pw kiag li ntawm no lawm na. Ob yawg hluas kuj yuav npaj pw lawm. Pw ntag los? Tam sim no npaj pw lauj. Nej tsoom phooj ywg soj qab saib mus seb tag kis peb yuav mus tua tau dab tsi rau nej sawv daws tau saib thiab. Ob yawg no pw lawm na. Ib yawg pw ntawm lub u ntawm no. Tsuas zoo kawg nkaus li thiab. Puas zoo pw? Zoo kawg los? Zoo pw kawg li. Ces peb npaj pw lawm thiab xwb. Tag kis no wb ob yawg tsis mus laij ces wb noj tshais na. Noj nqaij kauv ci thiab cov nqaij kauv hau nag hmo. Ntxuaj rau tais mov ntse dej ntawm no. Qab yawg. Nqaij kauv ci qab kawg. Nqaij kauv nws sib ci xwb na. Qab kawg nkaus li. Qab txaus txaus siab kawg. Mov ntse dej na, tais no na. Tag kis no wb noj mov tag, ces wb yuav khuas cov tawv kauv thiab taub hau kauv, tes taw kauv na. No nrog peb noj tshais na. Noj tshais tag peb hlawv taw kauv, tseev taub hau kauv, tes taw kauv. Nag hmo tsaus ntuj ces tsis tau tseev. Tag kis no ob yawg pais ho wb nyob tseev Cov taws kauv taub hau kauv ntawd na, wb tsis tshua txawj yos hav zoov ces wb yog tus nyob zov qhov cub tseev taub hau tes taw kauv. Yawg los txog no seb yawg tua puas laib dab tsi. Tag kis no kuj mus ib tag kis nkaus, khuam rawv ib tug qaib dib thiab xwb, puas laib tsi? Tag kis no tsis ntsib dab tsi los? Tau tes koj tuav no tes koj yog dab tsi? Phaj vam los? Tag kis no tsis pom qaib qus li no na. Neeg muab qaib qus tua tua tag lawm ces tsis pom qaib qus li lawm. Ib tug twb ua quas tod tuaj ne. Ib tug ua quas pem no tuaj sav. Thaum ntawm no qua qua ne pem twb qua qua thiab ne. Tag kis no sawv ntxov mus kuj ntsib tus nraj no thiab na. Loj zoo nkauj kawg nkaus, tus no yog ib tug poj nraj ko taw liab ploog thiab na. Hauv siab txaij zees li no ntag. Daj rhuv zoo nkauj tiag tiag, loj tiag tiag li. Nraj ces zoo li no na. Poj nraj ho cov laus mas dawb paug. Tag kis no, yog no kuj tua ib teg hlau nraj tab sis mas phom ho tsis nrov ces tsis laib. Nkauj tiag tiag, loj tiag tiag, cuaj nkaus cov poj qaib ntxhw.